تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. Sohibul hajat sakeluarga. Langkong-langkong ajunan sè molja Kyai Haji Maimun Zubair. Ka'dinto ustad dhân kaulâ, bâkto è asakola è Karongan dhân kaulâ. Ka'dinto ghuru panèka. Jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Wafi, jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Ali Iftikhar Zahid, jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Budi Ali, bân sadhâjâ para masyayikh, para ghuru, pangapora abdhina ta' èmot asma agung sèttong per sèttong, namong bhâdhân kaulâ ta' ngorangè rasa hormat sareng tercinta. Hafidhahumullah wa ra'ahum wa tala umrahum. Amin. Allahumma. Jhughân aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa Robatal beserta jajaranèpon, baik yang mewakili jhughân TNI Polri, dan sadhâjâ bhâdhân kaulâ ngoca' sarta ta'zim tercinta. Dan ta' loppa jhughân dâ' ka sadhâjâ hadirin hadirat sè sami-sami ngalowaghi bâktona kaangghuy nyoprè ridhâna Allah, nyoprè rahmat Allah, nyoprè syafaat pertolongan dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget sanget molja'aghi sarta ta'zim tercinta. Langkong-langkong Sohibul Hajah, Sohibul Farah, ajunan sè molja Kyai Haji Sulaiman beserta keluargaèpon, bân sadhâjâ panitia penyelenggara. Temmo alumni, temmo kangen alumni, kalabân bâdâ'âghi acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget sanget molja'aghi sarta ta'zim tercinta. Malar moghâ ponapa sè èkanèyat, ponapa sè èkahajat, para panitia, khususnya Sohibul Hajah sakeluarga, bân ajunan sadhâjâ è malem mangkèn, sami-sami tabhârengnga tor ngolè ridhâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sami-sami ngaollè tor tabhârengnga sareng rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sami-sami tabhârengnga tor ngaollè syafaatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Para rabu sè èmolja'aghi, dhân kaulâ èkasokanè sareng Sohibul Hajah èpakon acaramah. Dhân kaulâ bhunten ta' acaramah. Acaramah nèka abit. Dhân kaulâ kèng hanya tor-matora. Sakadâr dhu kadâr. Sampè' ka satos kadâr. Malar moghâ padâ sami-sami abhâkta manfaat tor barokah. Amin. Allahumma. Amin. Ponapa èpon? Mangkèn Sohibul Hajah sakeluarga, mangkèn Sulaiman pon sadhâjâ panitia. Para wali murid, bâdâ'âghi temmo kangen, rutinitas kitab Sulam Safina, pas èbâdâ'âghi acara molod, masya Allah, èpadhâbhâreng sareng molod. Malar moghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâna padâ sami-sami ngolè barokahna. Amin, Allahumma. Sobung sè èkasokanè Allah, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa hadir ka'dinto tempat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nèka sakèng Allah kasokan, Rasulullah kasokan. Masya Allah. Èpaghâmpang bi' Allah. Èpadhâmmang atè, hadir ka'dinto tempat, kompak, semangat. Wali morèd sareng santrè kompak, alhamdulillah. Ènto sè èkoca' molod. Marè onèng sampèyan, molod. Ponapa molod, ma'? Ngabhunga. Ngambâ' ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abâ' bhunga bâdâna Nabbhi bhânteng luar biasa. Abâ' bhunga, Nabbhi bhunga. Alhamdulillah. Kaulâ sareng sampèyan malem mangkèn ka'dinto bhunga Rasulullah, noro' bhunga, Bu. Rasulullah noro' bhunga tè. Alhamdulillah. Panèka molod. Bânnya' orèng ta' onèng, ka molod asholawat. Molod rowa abâ' bhunga kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Bhunga, Kanjeng Nabbhi bhunga. Bâdâ abâ' bhunga, Kanjeng Nabbhi ta' bhunga, bânnè molod. Shalawatan atangghâl. Paham? Pakajâ paham? Oke. Bâdâ polè nyabâ' santrè. Sabâ' ka madrasah, otabâ sabâ' ka pondhuk. Kapan dâpa' ka bulân Molod, santrè sè bâdâ è madrasah èpakon bâkkèl rèng towana. "Wèna, kakè bâkkèl engko'. Pas ta' sakola madrasah, saompama. Pas ta' ngajhi Qur'an, saompama, saompama." Dhâddhi kata kèngèng. Paham, nèng? Sampèyan è bulân Molod niyat kalabân maos Qur'an, niyat asadhâka. Napa bisa, os? Napa polè mangajhi ana', sabâ' ka madrasah. Mangajhi ana', sabâ' ka masjid, èpamaos Al-Qur'an. Nèka èbitong Molod. Karna Rasulullah bhunga. Rasulullah senneng. Sabhâligghâ, bilâ nyakè'è ghuru, nyakè'è kèyaè, nyakè'è ustad, èkabhunga sampèyan, coma ustad ghuru ka'dinto sakè', Rasulullah noro' sakè'. Ini kemarin omong ini sampèyan. Paham tèngghi? Paham tèngghi? Molod, Masya Allah, bhunga andi' Nabbhi, ghântheng, Masya Allah, ghântheng luar biasa. Nabbhi, sakabbhiyânna Nabbhi panèka ghântheng. Kèng coma sè palèng ghântheng èngghi ka'dinto Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, ta' nyapo' saparapat dârâ. Nabi Yusuf, mon ca'èpon sejarana Nabi Yusuf panèka, bilâ bâdâ orèng binè' nèngalè kaghânthengnganna Nabi Yusuf, sampè' kaloppaè ngetthok apel, sampè' kaloppaè ngetthok buwâ'-buwâ'ân, teppa' ka tanangnga, sakèng ghânthengnga Nabi Yusuf. Ta' nyapo' saparona Nabi Muhammad, Pak. Ghântheng Nabi Muhammad, sampè' bercahaya kaghânthengngan. Masya Allah, seumpama panèka bunter, ghi. Panèka bunter. Sret. Dan Nabi Yusuf nèka saparapat sakonè'. Sakonè'. Ghâjâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka Nabbhi kaulâ ajunan sadhâjâ. Ghâjâ'. Socana morka. È kantona apa nè? È kantona nèka celleng. Bânnè celleng bi' cella'. Kèng celleng dhibi'. Mon kaulâ sareng sampèyan celleng polana sè cella'. Nèka na, onèng sampèyan. Morka ghântheng. Tè-potè. Nèka kan, tè-potè. Mata ghi. Ghi kaulâ adhâbu sampèyan nèka. Dhâri panèngalè Rasulullah panèka potè sampè' celleng padâ. Masya Allah, mon kaulâ abâ' mèra sakonè'. Padâ bâgi sampèyan. Paham, ngghi? Marè onèng sampèyan. Ghântheng, Masya Allah. Bânnè karo ka'dinto, Bu. Bânnè karo ka'dinto, tè. Rasulullah jhughân akhlak luar biasa. Dhâbuna. Akhlak, Masya Allah. Ya, kaulâ sareng sampèyan namong ngèndhâ, Pak. akhlak Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabbhi èator, Pak. Bu, molaè ngènom, ngènom. Rasulullah nèka ngènom ngangghuy akhlak. Terro nèka cara ngènom? Iyâ. Enta' napa èlakonè èngghi, ta' èlakonè. Niyat sampèyan engko' ngalakona lalakonna Ghustè Kanjeng Nabi, èghânjhâr bi' Allah, Pak. Coba conto, ngènom tok, Pak. Bismillah dulu. Alhamdulillah. Boleh. Sekarang ini boleh. Sampè' lo kalè, ya nyabâ, ta' nyabâ matè. Ya apa bu ibu ya? Paham lagi? Nyabâ kan sakonè'. Jhâ' serpagi kènè, pon lao. Laèn bân rèng bâdâ roma. Panèka to bhunten, polos jogdog. Parjo makè. Sampèyan ngèrèng lalampana Ghustè Kanjeng Nabi seperti ngènom ghi' bhuru. Bu, teh. Bi' Allah Ta'ala èkawaris, èpajhâu dâri maksiat sampè' malem. Amin, Allahumma. Pakajâ, amin, Allahumma. Bânnè sampèyan ngakaya niyat ngèrèng lalampana Ghustè Kanjeng Nabi, èjâgâ bi' Allah Ta'ala. Masya Allah, èjhâuwaghi dâri maksiat. Amin, kote. Paham nèki? Asarèna Rasulullah ngangghuy akhlak, kajheddhing ngangghuy akhlak, adhâ'âr ngangghuy adebbhân sareng orèng ngangghuy orèng kafir, Yahudi sekalipun, beliau menampakkan keakhlakannya. Paham nèki? Kadhâng sè ra bisa, yo, nampa'aghi keakhlakanna. Mangkana di para ulama, para sepuh lambâ', bân para ru-ghuru, akhlak utamakan di pondok, akhlak utamakan di pesantren. Alhamdulillah. Abhungkong panèka, Pak. Ini masih apa kada? Apa akhlak, apa tauhid? Apa akhlak, apa tauhid? Lha nèka bâdâ sabâgiyân ulama, ulama dhimèn panèka. Sè pakon pakadâ', marè sapanèka pas tauhid. Bâdâ jhughân ulama sè adhâbu tauhid pakadâ'. Marè sapanèka akhlak. Jadi intina penting dua panèka. Nèka èsabâ' nèng madrasah, nèng pesantren, alhamdulillah. Pakajâ, alhamdulillah. Setidaknya potra-potrèna dhân kaulâ ajunan sadhâjâ nyeddhing ilmu, nyeddhing madrasah, pondok pesantren, insyaallah war-kalowar, Pak, lè-molèna, Pak, aghâbhuwân akhlak. Amin, Allahumma. Pakajâ, amin, Allahumma. Bâdâ sè nyambit. Kaulâ andi' pottra makè ma' pagghun mellè, bânnè samangkèn. Dhâggi' ujung-ujungnga, Pak. Sèdhâ, sabellunna sèdhâ panèka, Pak, bâdâ nur akhlak, nur ilmu. Bi' Allah Ta'ala èpanampa' sabellunna sèdhâ akhlak. Èngghi mon dhâdhâng ghi' ta' matè, sakèng angko, Pak. Kamasakat na kalowar, wad-kawad kalowar. Iyâ mellèng pana, la biyasa, Pak. Tapè karna sampèyan manyabâ' ana' ka pesantren, mamondhuk ana' ka madrasah, ka pesantren, sanajjhân war-kalowarra panèka ana' ghellâ' mellèng, masakat. Jhâ' kabâtèr, Pak. Pagghun ambu, Pak. Ujung-ujungnga, Pak, pagghun bâdâ nur ilmu, Pak. Bâdâ nur Al-Qur'an. Nèng atèna. Èpasèdhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah èpasèdhâ husnul khotimah. Amin, Allahumma. Sè rèpot la ta' nyeddhing ka madrasah sakalè, la ta' toman ngajhi Al-Qur'an sakalè. Nah, panèka sè rèpot. Paham, tè? Maka cengngeng, tè, tè. Pola adâ' sè tao maca Qur'an, ra'yat. Paham tinggi. Paham tinggi. Bâdâ nur, Pak. Orèng maos Al-Qur'an, alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, zal, ra. Terus. Terus. Ain. Sin. Coba tanya ka Cè' Putè. Tanya ka Cè' Putè bân bu-ibu, gua tahu. Lah. Panèka, paham tinggi. Paham tinggi. Lah, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto harus asokkor. Asakalangkong. Dâ' ka ustad, dâ' ka ghuru sè malaè potra-potrèna dhân kaulâ ajunan sadhâjâ asakalangkong asokkor. Marè sampèyan ètarèma sokkorra sampèyan dâ' ka Allah. Dâremma sè ètarèma sokkorra sampèyan ka Allah? Mon sampèyan ta' sakalangkong ka ustad, kaloppaè ka ustadda, kaloppaè ka ghuruna, ta' kèra barokah èlmona. Tè-ngatè, Pak. Ta' kèra barokah èlmona, Pak. Kaulâ kaloppaè, Pak. Oh, dâggi' kapan lo pindah di madrasah, pindah madrasah Nabi Sulaiman, tao, Pak. Ini kan contoh, karena kita ada di sini kan, toh. Entar kaulâ è kamma besok acara mani, toh. Lah ta' bobot. Karena ini kosong. Marè Nabi Sulaiman pas pindah, saompama ka Karongan, otabâ pindah saompama ka Mekkasân, otabâ pindah saompama ka Bhângkalan. Jhâ' kaloppaè Nabi Sulaiman. Jhâ' kaloppaè ustad lambâ' sè malaè alim, sè mengennal Allah, mengennal Al-Qur'an, mon terro ollè barokah èlmona sampèyan. Tè-ngatè. Paham tinggi, Pak? Paham tinggi, Bu? Jhâ' kaloppaè, Pak. Dâremma bhâsa. Anapa? Mangkana nèka, kaulâ acarèta Kanjeng Nabi mangkèn. Rasulullah panèka, Pak, nèka pas marè panèka. Sè èkembhâ, sè èkaberrâ' dâ' ka ommaddhâ, Pak. Mangkana marè onèng sampèyan sadhâjâ, Bu, Ibu. Marè ta' koro kèng amolod malolo, tapè essèna tadâ'. Rasulullah sè èkaberrâ' sabellunna sèdhâ, sè èkapèkkèr, sakèng sayangnga ka kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, sayang ka ommaddhâ, cinta ka ommaddhâ, nèser ka ommaddhâ, èkembhâ bi' Rasulullah. Ummati, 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 tang ommat. Masya Allah, panèka, Bu. Patot kaulâ sareng sampèyan asokkor ka Allah kalabân bâdâna Nabi Muhammad sampè' amolod, marajâ molod. Alhamdulillah. Karena apa-napa? Karena kaulâ sareng sampèyan begitu cè' èkasayangnga, cè' èkanèserra sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sanajjân maso' ka naraka, èsarè. Èsarè, Bu, Bu, makè maso' ka naraka, Bu. Sakèng nèser Kanjeng Nabi. Sakèng cintana Kanjeng Nabi dâ' ka kaulâ sareng sampèyan, tè. Èsarè, Bu, Bu, makè bâdâ dâlem naraka. Èangkès, Bu, Bu. Polana ghi' bâdâ sholawat, tè. Amin, Allahumma. Yâ, tennang panèka, Pak. Èangka' èsarè bi' Kanjeng Nabi. Mangkana sè cè' èkembhâna ommat. Tè-ngatè. Jhâ' sampè' kaulâ sareng sampèyan nyakè'è ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, Pak, èlmo, Pak. Ta' ollè nyakè'è bhâlâ tatangghâ, ta' ollè. Pakajâ, ta' ollè. Ta' ollè. Satarètanan, ta' ollè. Kenapa polè tarètan padâ embu'? Yâ tokaran. Jhâ' sakè'è. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Apa napa? Karena kaulâ sareng sampèyan ommat Kanjeng Nabi, sè èkembhâ bi' Kanjeng Nabi. Sapa-sapa nyakè' ommaddhâ Kanjeng Nabi, padâ bi' nyakè' Kanjeng Nabi, Pak. Kita sè iman ka Allah. Paham? Pakajâ paham? Dikana Kanjeng Nabi, dika bâdâ athar, dika ghulâ mèreng dâri ghuru dan ghulâ, ka'dinto. Cèpon hadis, tapè dika bâdâ athar. "Ma min syaukatin yusyakul ummah illa ajibu." Jadi seperti kan? Jadi lu udah jadi lopay lambâ' belum ke Mekah. Arèya ca' Madhurâna sapanèka, ca' Madhurâna. Bilâ bâdâ tang ommat sakè' ècocco' dhuri, yaktèna engko' Rasulullah, Pak. Yaktèna engko' sè arosa'aghi sakè'. Bilâ sampèyan, Pak, ècocco' dhuri, Rasulullah sè arosa'aghi sakè'. Artèna, jhâ' sampè' bur-lebur nyakè'è ommat Islam. Tè-ngatè, Pak. Napa polè? Na' pejabat nyakè'è ra'yat. Tako' èkonèng bâlâ Rasulullah. Bhunten, Pak. Bâlâ tatangghâ èsakè'è, ajhâ' mon urusan ta' senneng, cermet. Napa nyamana bâji' nèka biyasa. Sè penting jhâ' sampè' nyakè'è. Paham, ngghi? Cokop na'-kana' kanto, Pak. Kok bâji' engko' dulu kowi, ro. Cerita, seumpama. Seumpama la ghâllu. Cokop na'-kana' kanto itu istighfar, Pak. Paham, ngghi? Paham, ngghi? Jhâ' sampè' sampèyan kadhâddhiyâna cermet, bâji', pas nyakè'è ka Dzulqawi, sampè' ketho'-patho' ka Dzulqawi ta' entar. Ajhâ', Pak. Bâdâ rèng mangkèn apanèka, èngghi napa èngghi? Koro kèng masalah tèngka, kalèro tèngka. Mon kalèro tèngka biyasa, Pak, amoso iyâ sakabèh sakejjhâ' panèka. Dhuli pangaburu, dhuli pasapora, otabâ dhuli pangapora. Dhuli poraèn, mana? La biyasa manossa. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Sè penting jhâ' sampè' nyakè'è. Jhâ' sampè' nyakè'è ommat Kanjeng Nabi, Pak. Rasulullah, Pak, aghârâ sakè'. Bilâ bâdâ ommat, tang ommat sakè'. Jadi, mangkèn ta' onèng sampèyan. Napa polè èzalimin, napa polè sampè' èpatè'è. Rasulullah, Pak. Rèng èsala'aghi Islam, mukmin, èzalimi, èsakè'è, Pak. Rasulullah sakè', Pak. Pak, aku ghellâ' kèyaè. Onèng sampèyan kèyaè aghâdhân. Saè kèyaè èngghi. Bhunga kèyaè. Èhormat. Èngghi napa èngghi? Tapè kapan kèyaè nyèngghâ, pas èrasanè budi. Wah, apa kèyaè ana? Iyâ, percuma. Bes-tebbes nyakè'è, kan? Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Untuk bhunga Rasulullah, jhughân jhâ' sampè' Rasulullah èsakè'. Nèka, Pak. Nèka sè èkembhâ Kanjeng Nabi, ommaddhâ, sènga'. Jhâ' sampè' atokar. Sampè' koloke bhidhâ partai. Napa polè koloke bhidhâ organisasi, sènga', jhâ' maksa atokaran, Pak. Lakona napso ka'dinto, Pak. Paham èngghi? Para rajâ paham èngghi? Ini kadang kapan lah organisasi laèn apa ta' ada beliau dengan kaitan waktu. Penyakit. Paham èngghi? Kita osom mangkèn panèka. Empon biyasa orèng tako' mangkèn orèng ta' dhâ-padhâ. Mon ghi' anyama Islam, napa polè orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' sampè' sakè', tè-ngatè, nyakè'è ommat Islam, nyakè'è orèng sè iman dâ' ka Allah. Rasulullah sakè'. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Salamet, Pak. Nèka pon. Sè nomor dua. Oh, sè sakè' panèka pasèra? Orèng seppo duwâ'. Orèng laèn saos, bahaya. Napa polè rèng seppo duwâ'? Tè-ngatè, bu-ibu, dhi'-adhi', ka'-kaka' kabbhi, jhâ' sampè' nyakè'è rèng seppo duwâ', jhâ' sampè' nyakè'è ghuru, jhâ' sampè' nyakè'è mattowa. Ta' kèra barokah rejekkèna, ta' kèra barokah omorra, sampè' ka ana' poto, ta' kèra barokah, tè. Sakè'è rèng towa panèka, Pak. Sakè'è ghuruna sampèyan, sanajjhân ustad alim, ustad apa nyama SD. Napa polè kèyaèna sampèyan, Pak? Ta' kèra barokah. Udah pada selamat kabbhi. Amin, Allahumma. Ghulâ, apangghi bân ghuru ghulâ. Apangghi bân ghuru ghulâ. Ustad. Ghuru SD, Pak. Apangghi bân ghuru SD, èsèyom tanang ghulâ, Pak. Padahal ghulâ can orèng kèyaè, ghulâ èsèyom orèng. Ghulâ tembhi ghuru SD, Pak. Èsèyom ghulâ, Pak. Napa polè ghuru sè malaè tauhid, napa polè ghuru sè mennal tauhid, napa polè ghuru sè ngajhâri akhlak, napa polè ghuru sè maonèng dhân kaulâ ajunan sadhâjâ maos Al-Qur'an, Pak. Ma' pastè lè-palè'a tanang, Pak. Bânnè palè kotel. Palè maksud èsèyom, nèka ustad. Paham, Bu? Paham, tè? Bân parlo ngaghâli, bânnya' mangkèn ka'dinto. Napa nyamana milah-milih? Ghuruna ana', iyâ ghuruna sampèyan, tè. Ketika sampèyan ta' ghuru, kèng adhukung ana' kaangghuy sambungan-sambungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osom nganèka dhimèn, ollè 5 taon dhâri mangkèn, è Karongan. Bâdâ santrè ghellâ' èpèntaè sombhângan ka rèng seppona. Dhimèn. Karna rèng seppona panèka ta' mondhuk è Karongan, pas ta' aberri', ta' aberri' bhânto dâ' ka ana'. Jhârèng tang ana' jiyâ bânnè, apa ya, tang ana' jiyâ alumni Karongan, engko' bânnè alumni Karongan, jhâ' mènta ka engko'. Lha, nèka kalèro, Pak. Pakajâ kalè. Pakajâ kalè. Ghuruna ana' nèka jhughânan ghuruna sampèyan. Karna aberri' sambungan ridha dâ' ka Rasulullah. Dâremma ana' sè ollè sambungan ridha ka Rasulullah, mon sampèyan ta' ridha dâ' ka ana'? Paham, ghi? Paham, ghi? Walaupun dhân kaulâ sareng sampèyan ta' aghuru dâ' ka ghuruna ana', coma ghuruna ana' ghi samè, Pak, nyambung dâ' ka kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, Pak. Sapanèka jhughân ana' harus onèng, tèngalè sapa lambâ' ghuruna tang eppa'. Nèka ghuru kèya bân ana', Pak. Oh, tang eppa' lambâ' mondhuk è Bhângkalan. Oh, tang eppa' lambâ' mondhuk è Jhâbâ. Oh, tang eppa' lambâ' mondhuk è Mekkasân. Berarti ghuruna tang eppa' ghi tang ghuru kèya. Sapanèka, Pak. Paham, ngghi? Pakajâ, paham, ngghi? Sampè' ka salèkor nèka. Nèka mon ghâlânon, mon ghâlânon. Bâta ka sètan, panèka, Pak. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ghâ'-pegghâ' dâ' ka karidhoan ghuru, jhughânan ghâ'-pegghâ' dâ' ka karidhoan rèng seppo duwâ'. Dukung ana' ghellâ'. Semangat ana' ghellâ'. Karna ponapa? Nèka pondhughâ ana'na sampèyan, iyâ pondhughâ sampèyan kèya, Pak. Bilâ pondhughâ sukses, pondhughâ berkembang, pondhuk rajâ, sampè' ana'na sampèyan sukses, berkembang, itu sampèyan mèlo, Pak. Amin, kote. Pas tengah ngiring bina sampè' kok ya waktu-waktu. Paham ngghi? Pakajâ paham ngghi? Pondhuk ana'na sampèyan berkembang, sampèyan noro', Bu. Bu. Ècarèta'aghi bi' kaulâ. Ghânèka dhâggi' bâdâ sèttong aghi' pas marè panèka. Jhârèng tello' panèka. Bâdâ dhimèn nèka singkat èngghi. Nèka dhimèn è Damaskus. È Damaskus panèka bâdâ nyamana tokang kalè kobhurân. Pasèra maghi tokang kalè kobhurân ghellâ'? Nyamana Abdurrahman Al-Haffar. Pasèra Abdurrahman? Itu julukan. Haffar panèka tokang ghâlâ kobhurân. Marè sapanèka, singkat panèka. Abdurrahman Al-Haffar ka'dinto kadâtengan rèng binè' nyambi ana'. Oh, sabellunna panèka messen, "Syekh Abdurrahman, engko' ngalèyaghi kobhurân. Dhâggi' engko' dâ'enna'a." Dhâggi' èkalè bi' Abdurrahman. Lagi kobhurân, lagi kobhurân. Ollè sajhâm, sajhâm satengnga, sajhâm 2 jhâm, kan dâteng embu' ghellâ'. Rèng binè' nyambi ana'. Bân, sè nyamana sè ngatèng, matè. Untuk kobhurân. Sè noro' sakonè', Pak. Pas sampè' pas bânnya' enten, alè bâdâ kan nem orèng noro' panèka. Noro' ngaterraghi ka kobhurân, ya Abdurrahman Al-Haffar, èngghi kapan èsandhek ana' ghellâ' sè matè ghellâ' mayyit ghellâ', èsandhek. Yâ, bhunda, Pak, ka bâbâ, Pak. Wah, nèngalè kobhurân panèka taman Raudhatun min Riyadhil Jinan. Taman sowarghâ. Kobhurân, Pak, jhâ' kabbhi sowarghâ, Pak. Marè sapanèka, Pak, bâdâ duwâ' orèng, Pak. Terjun. Sampè' pingsan. Duwâ' orèng ghellâ' pasèra? Malaèkat. Dhâddhi malaèkat sè nyabâ'âghi. Pingsan Abdurrahman Al-Haffar. Marè sapanèka ta' abit ollè sabulân, dâteng polè orèng binè' ghellâ' messen. Ghâbâyyâghi kobhurân polè. Ta' abit, dâteng polè nyambi mayyit. Èngghi nyambi mayyit polè, èkobhurraghi polè. Padâ bi' sè partama, kobhurânna ghellâ' padâ bi' taman-taman sowarghâ, perna kobhurânna mayyit panèka. Kapan perna? Terjun. Dhuli bârta, dhuli alonca', entar ka sè binè'. Entar ka embu'. Sèra sampèyan? Engko' ana', engko' rèng towana ana' ghellâ'. Andi' amalan ponapa pottrana sampèyan panèka? Aghâdhuwân amalan napa bisa ètarèma bi' Allah, èpamolja bi' Allah, èpaagung bi' Allah, nèng kobhurân begitu indah, sama seperti taman surga, lebar, indah, luar biasa. Sè partama rowa tang ana' arowa asabâb ngajhi, thalabul ilm, sabâb nyarè ilmu. Sè kaduwâ, ajiyâ tang ana' kèya kèng ta' ngajhi. Coma ajiyâ sè nomer duwâ' alako kaju, hasèlla ghâbây sango onto' na'-kana' sè ngajhi. Dhâddhi sampèyan padâ mèlo, Pak. Tarètanna ghellâ', kaka'an ghellâ', alako kaju, hasèlla onto' sango alè' sè ngajhi. Padâ andi' tempat istimewa nèng è kobhurân. Alhamdulillah, nèng è kobhurân istimewa. Insyaallah, Pak, bu-dhâbu bhâkal istimewa kèya, Pak. Mon è kobhurân èsèksa bi' Allah, yâ bu-dhâbu mon ta' ollè pangapora dâri Allah, adâ' sè ngèrèm Fatihah sakalè dâri na' potona, adâ' sè enga' sakalè ka bângaseppona, nèng è kobhurân èsèksa bi' Allah, sampè' saterrossa, Pak, èsèksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Mangkana, mon andi' ana' kanto pakennal èlmo, paonèng èlmo, insyaallah, Pak, bisa adu'aaghi bângaseppo-bângaseppona. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi sè nyarè èlmo molja, sè nyarèyaghi nafaka onto' orèng sè nyarè èlmo noro' molja. Yâ, rèng seppo nyarèyaghi alako, nyarè nafaka onto' ana' sè ngajhi molja sampèyan, Pak. Ghânjhârânna aghi' ka rèng seppo duwâ'na. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pon, singkat, sè terakhir, Rasulullah sè kaèmbâ panèka, ponapa? An-Nisa. An-Nisa, rèng binè'. Nèka tanggung jawab kiyaè, tanggung jawab ulama. Pakon jâgâ rèng binè'. Jhâ' sampè' orèng binè' terlantar, jhâ' sampè' orèng binè' terlantar bermaksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' toro'. Paham nèka? Yâ, sapanèka jhughân, sampèyan tè andi' rajhi, rajhina sampèyan binè' kèya, jâgâ, jâgâ, jâgâ. Andi' ana' binè' sampèyan, bu-ibu, tè-bhuntè sampèyan andi' ana' binè', jâgâ. Karna na'-kana' binè' ka'dinto èkèembhâ Rasulullah, Rasulullah embhâ. Ittala'tu fil jannah, fara'aitu aktsara ahliha al-fuqara, wa ittala'tu fin nar, fara'aitu aktsara ahliha an-nisa. Dhân kaulâ sareng Allah èpanèngalè sowarghâ sè palèng bânnya' orèng fakir, orèng sè ta' patè soghi, tapè iman takwa dâ' ka Allah, ahli ibadah. Pas dhân kaulâ èpanèngalè naraka sareng Allah sè palèng bânnya' orèng pakajâ orèng. Pakajâ orèng. Mèkèra è naraka sè bânnya' orèng bârâjâ. Paham, Bu, Ibu? Ya, alhamdulillah, mangkèn bâdâ muslimatan, bâdâ majelisan, ngghi. Alhamdulillah. Pakajâ alhamdulillah. Alhamdulillah, jhâ' kalèro, lho. Dhâddhi pas noro' muslimatan, tapè ta' amèn ka lakèna, kalèro kèya. Paham? Udah kebagusan makè, kita majelis sholawat, mènta amèn ka lakè. Budhu, kalèro. Paham? Ampon kodhu pakajâ, keluar dari roma, keluar di bâng-labâng roma, amèn ka pakajâ amèn ka sanajjhân sampè' entar ka pangajiân, kodhu amèn ka lakè. Mon lakè ta' èbâghi, jhâ' bulâ. Buru, Ji. Nèka sè nya'-bânnya' è naraka, ngan-bângan ka lakè, langka ka lakè. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Oh, bilâ kèya, dinè dhâ' lè', entar ka majelisan, sholawat, entar ka muslimatan, iyâ lè', mangkat tè-ngatè. Mangkat sampèyan. Paham, ngghi? Yâ, teng-dâteng amon lesso, jhâ' areng-pancerrengan. Lesso, mau paya, adâ' lakèna sè ro-soro sè dhi-budhi. Arèya hasèl muslimatan, yâ. Yâ, ghâllu-ghâllu. Tako' bâdâ rèng zina, bâdâ. Enta' kosa'na. Mara jhâ' rasa ghâllu, kan. Paham ngghi? Paham ngghi? Adâ' kalèrona, Bu. Sampèyan ngalem lakè. Yâ, sè lakè adâ' kalèrona ngalem binè. Paham ngghi? Wah, nèka sè èkembhâ Rasulullah. Anapa ma' bânnya' orèng binè' makè? Tang rèng binè' jhâ' kobâtèr, Bu. Rèng lakè' padâ bhâi. Pakajâ rèng lakè' padâ bhâi. Padâ bânnya'. Yang lebih bânnya' orèng binè'. Anapa? Polana rèng binè' ka'dinto, rèng lakè' adhâbu sakalèyan, rèng binè' abhânta sakolo ka. Mata ghellâ' kan, mata. Pak kasih gede ka'dinto. Jangankan nyakè' lakè, sowarana lebbi tèngghi bân sè lakè', Bu. Ta' ngèdhing bângkona sowarana, Bu. Ta' osa nyakè', sampè' nyakè', lakè' pegghel, sampè' ta' ridho sè lakè' panèka. Abu, la sara ghâllu panèka. Pun koro sowarana tèngghiyân bân sè lakè'. Lè', kita kopi. Apa, Ka'? Kopi. Ta' ngèdhing bângkona sowarana sampèyan. Hei, itu. La panyarèng sowarana bi' lakè' lagi. Mandhâr padâ salamet rèng anggota. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mulai beli dari kopi panèka ampon soleh kabbhi. Alhamdulillah. Amin. Kalawan barokah sholawat. Amin Allahumma. Mon binè' jâgâ. Sè nomer duwâ', rèng binè' ghârâ-ghârâ bânnya' neng è naraka, ghârâ-ghârâ ghâmpang bukka' aurat. Tè-ngatè. Paham, ghi? Jhâ' sampè' lepas kodhuk, jhâ' sampè' ngangghuy kalambhi trik-nyetrik. Paham, ghi? Ghi, makè kalambhi empat trik-nyetrik sampèyan. Paham? Napa polè sampè' aghât-joget atau TikTok aja. Sè palèng bânnya' orèng binè'. Makanya orèng binè'. Jangan masuk surga mon ta' ollè pangaporana Allah, karena sadhunnya ngatèla palèng TikTok. Gitu. Kan kalau sè kènè', itu bukan sè kènè'. Lah, ya. Sè joget. Nah, kènè' ya. Budi-budi, oh, budi, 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 potongan kuning. Lah, sè kènè' ya. Aja TikTok apa nih gini? Mau nembuk ke? Aja. Napa polè sampè' dibombong apa TikTok pun dia, ah? Makanya, ah? Mon sè lakè' lang-lang. Mon sè lakè' ta' lang-lang, padâ maso' ka naraka kèya. Hei. Muter padâ salamet kabbhi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Mon marè èlang-lang paghun bokong, dhuk-bhâdhuk dhibi' naraka. Hei. Mon èbâlâi bokong, paham, ghi? Ingat, jangan sampai buka aurat, paham, ghi? Langkong-langkong anak-anak muda yang kecil-kecil, yang perempuan-perempuan panèka, karena panèka sè èkembhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yâ, tako' kadhi napa? Sè terro mabhunga Kanjeng Nabi, tako' pendidikan agama panèka jhughânan. Ini tong molod, Mak. Sampèyan mabhunga Kanjeng Nabi kalabân abhânto pondhuk, kompak, matajâ pondhuk, masenneng kèyaè, masenneng ghuruna. Ka'dinto jhughân ini tong molod. Karena Kanjeng Nabi bhunga. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi, èngghi. Paham èngghi? Jhâ' sampè' nyakè'è, yâ. Jhâ' sampè' nyakè'è rèng seppo, du. Sè nomer tello', jhâ' sampè' nyakè'è matto. Bi' ana'na pos-pos, ta' mattoè ta' bentak. Bâdâ tadâ'? Ana'na wal-sowal, ta' mattoè ta' bentak, bâdâ tadâ'? Aku ta' kenyang. Betul, salam kabbhi. Intina, Pak, Bu, teh. Sè penting nèka poin ghi. Sè penting sampèyan abhâjâng lèma' bâkto. Pèlak perhatian ka rèng seppo duwâ', ka ghuru, ka mattowa, jhâ' kaloppaè pèlak perhatian. Sè nomer tello', jhâ' nyakè'è orèng, sowarghâ sampèyan kabbhi. Amin. Abhâjâng lèma' bâkto, jhâ' nyakè'è orèng. Napa polè rèng seppo duwâ'? Ghi, abhâjâng lèma' bâkto, jhâ' nyakè'è. Pèlak perhatian ka ma' bân embu' sowarghâ. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jhâ' jhelling sampèyan kalakon apa, dâremma terserah jhâ' jhelling. Sè penting abhâjâng lèma' bâkto, jhâ' sampè' tobâng, pèlak perhatian ka ma' bân embu', jhâ' ghun-lèghun nyakè'è orèng, napa polè sè sakè', rèng seppo duwâ', ghuru bân mattowa, insyaallah salamet sowarghâ. Amin Allahumma. Saka'dinto pamator, salanjhutna bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Fa in kana shawaban fa min Allah, wa in kana khata'an fa minni wa minash syaitan. Mènta bâdâ kasalahan kaulâ pesan ka sadhâjâ kasokanna Allah. Mènta bâdâ kaloppotan karana pon abdhina, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.